thei lou. Hello, hello, hello. Kai ki hello. O iti nop tam Christa nei. Van gam loupi le anop eihil tai. Van gam loupi le anop eihil tai. Van gou lo dinga lhat kahi tai. Van gou lo dinga lhat kahi tai. Thisan le lhagao va peng kahi. Thisan le lhagao va peng kahi. Hiche ka thusim, hiche ka la. Hiche ka thusim, hiche ka la. Keiman vahchoi ding kahin laisia. Keiman vahchoi ding kahin laisia. Hiche ka thusim, hiche ka la. Hiche ka thusim, hiche ka la. Ken vahchoi jing ding kahin laisia. Vahchoi jing ding kahin laisia. Ahenga lut chu nop chamkim so. Amen. Ahenga lut chu nop chamkim so. Thokit loupi nia loupina chang ding. Thokit loupi nia loupina chang ding. Vantil hung kumlha eipui tou ding. Vantil hung kumlha eipui tou ding. Akoma chenga ol jing jing ding. Hallelujah. Akoma chenga ol jing jing ding. Hiche ka thusim, hiche ka la. Hiche ka thusim, hiche ka la. Keiman vahchoi ding kahin laisia. Keiman vahchoi ding kahin laisia. Hiche ka thusim, hiche ka la. Hiche ka thusim, hiche ka la. Ken vahchoi jing ding kahin laisia. Vahchoi jing ding kahin laisia. Ahenga lut chu ol chamkim so. Ahenga lut chu ol chamkim so. Genthei lengvai chol jong beisoh ta ding. Genthei lengvai chol jong beisoh ta ding. Kigingen ahung ngah jing inge. Amen. Aphatna cheng vahchoi lan sange. Hiche ka thusim, hiche ka la. Keiman vahchoi ding. Vangphatna thisan luina chun. Vangphatna thisan luina chun. Vannoi chonset alhat ahi. Nunnom hen Pathen chapa chu. Athoh mahan eidamsah ui. Amen. Ahonga kon vahmang kahi. Kalungsung nat le Tua imu bang hi mipi ho ibonchauvin dingkhom tau hite. Koiman amu thei poi. I pau gam thil ahi, amen. Leiset pen mu thei lou. Pathen in damna nikho pha eimusah kit uvin, tuni jong lhagao mei tihkou dinga eingansena teho tijom jing thei a eikoi uva, vannoi leiset, igamsung u boina jat chom chom um jongle, tuni khoa mi chijat amaicham bel thei a eikoi uva, chukit le ngailut tibukim lou ho jong First Saturday seh le taokhomna nei teho, phat pha, phat hoi eimusah u Pa Pathen ahi jeh in, amasa penpen in Pa Pathen thangvahna eipeuve. Bible chang mun khat in sim doh inge. Amos bung 5 chang 4, chang 5, chang 6 chu in sim inge. Ajeh chu Pakaiyin Israel insung mite jah a hitin thu aseije. Keima neihol uvin lang, hinna neiyuvin, Bethel khopi lam hol dauvin, Gilgal khosunga jong lut da tauvin, Beersheba langa jong galkai da jengun, ajeh chu Gilgal khomite jong sohchanga kitol tei diu, chutengle Bethel khopi jong imacha panglou hel ding ahi, ati. Pakai lam hol uvin lang, hinna neiyuvin, achuti louva ahile Pakai chu Joseph insunga meikong banga diu jah jeng ding, ijakai akah vam hel ding, Bethel khomite dia aphelmitpi ding umlou ding ahi. Athutheng isimnauva Pathen ibonchauva dingin phatthei bohpeh tahen. Tuni hi kimanchahna dingu program simlhahna inei inge. Session hi nia hung kihom ding hi, amasapa kan kahin lah ding, chujou phat le chun, tibukim lou hon amaho program ahin lah ding hintin. First session a hi, vahchoi la hi nungah Chichin in ahin sah ding, aman ahin sah sunga hi, ina bol ngei bang uva chu collection ina bol khom diu, ina tu khom kit diu hintin, aban le second session a, conduct eilahpi ding hi Pa Khup B hung hintin, Bible sim ding hi Nu Boinu, Nungah Mary, Nungah Uning. Aban le vahchoi la sa ding hi Nungah Ningcha, Golhang Gigin B, aban le speaker ding hi Evangelist Thinmang. Chuchu tunia kimanchahna ding ho chomlama kahin simlah hintin. Tuin taona ana nei utin, amasapen a Pathen koma kipa thuseina ana nei uti. Igamsung u boina um jongle Pathen thupeh teho, lhagao mei tihkou dinga ingansena teho vang tanglou hela Pathen in tahsa lhagao damna eipeh uva, tihkou jing thei a eikoi jal uvin Pathen koma kipa thuseina ana nei utin. Anina hin counselling tuni hi anoi langa chelha jing lai ahin, chang hi kitup keicha a boina umlou hela chelha a, ajao jouse lhagao a huhhingna pengthahna neiya kile theina ding uvin ana tao khom utin, chukit le counsellor ding Evangelist pu jong, ama jong Pathen akam le o amanchah, nidang phat danga amanchah bang banga amanchah theina dingin Evangelist pu dingin taona nei utin, aban le Evangelist nu jong insunga ana damlou ho taopehna Pathen in adinpi a, tahsa lhagao hatna pehna dingin Evangelist nu dingin jong ana tao khom ute. Aban le tuni ihetsoh kei u hin CM pa hi hung lhung hitele kilom in. Tua chu message akimu chu nute ho, Phailen lang hin del uvin ati kit tauvin na, Kaprang lang hitalou Phailen lang joh ati kit tauvin, hijeh chun chu jong hi ipi thil sohsoh ding ham eihon imacha hepouvin, hijeh chun Pathen kom ana lhun ute. Pathen kouna o jahna inei theina ding uvin tuni hin Pathen kom ana vel ute, Pathen ana dong ute, ipi hung soh ding ham na eihon hetlou jeh u chun Pathen kom ana tao utin, aban le tuni program teho Pathen eimapui uva lolhing tah a ichai theina ding u toh, hichengse ding hin taona ana nei utin, taochaina hi Upa Mangneo vin ineipeh u le phante, tun bonchauvin ana tao tao ute. Hallelujah, hallelujah. Kakipah uve Pakai, nangin tahsa damna bitna, lhagao halna kipana neipeh jeh uva, nangin neiphudoh peh u hiche taona mei tijom dinga insung mi, mi hijatpi neipuikhom jeh uvin kakipat, namin theng loupi kahin thangvah uve Pakai ka Pathen. Nikho danga neipui bang uvin tuni jong nangin nalhagao a neiopkhum kit uva, noi lama counseling class chelha jing lai, counsellor pu hih in, a team ho hih in, tengle ajao jouse Pakai, lhagao a lolhing tah in lam kile cheh dingin nangin nangumpi din nakoma kahin taopeh uve. Insung lama nalhachanu jong nangin dinpi kit inlang, taona ngaicha ho ataopehna nangin nalhagao a nakithopi din nakoma kahin taopeh uve. Tengle Pakai, tunin kanam sung uva kiphinna adia, lunglhailouna phondohna nikho in tuhin kamang uvin, nute ho muntina kisalal in aum uve Pakai. Nangin kanam mipite ho jouse nalhagao a neiumpi diuvin nakoma katao uve. Tuni kin gon ho jong nangin neiumpi uva damsel a kachai tokah uvin nangin neiumpi diuva, kaphat ho, katahsa u, kalungthim u, kalhagao u nakhut thah thah kahung kilhandoh soh kei uva, hatchungnung ka Pakai u Nazareth Jesu mina nakoma katao khom uhi. Amen. Tun program aban nachal uhitin, Pathen vahchoi la sa dingin nungah Chichin, ama Pathen vahchoi la hung san tin, ama nin sah sunga hi nungah hon collection hin dolpeh leu chun phante. Pathen vahchoina dingin leiya ima neilou hijongleng ti la chu kan sah dia. dan. Pathen vahchoi la ngaitah hin sadoh piu nungah Chichen ama chunga kipa thu isei uvin ama jalin Pa Pathen thangvah neipiu ve. Tuin program adan nina nalut tautin, ti ngailut ti bukim lou ho, amaho phat ana pe taute. Dingin a. Ka hi Moses u ding te ding. Pakai jal a insung mite ho jouse nikho pha. Pakai aphai. Phat jousen. Kipa ume, eiho phatna vang hilou. Pathen ngailutna, Pathen phatna jal a tuni, hitobang phat ho, Pathen eithupeh nau lhagao meitih kong dinga tunia jong nampi thalhenga eihon jong Pakai vahchoi la ahilouleh ama anga taokhom thei dinga Pathen in damna hinkho eipeh jiuvin Pathen thangvahna ipe masa uvin ahi. Hiche lhonin tuni program join jong, Pa Gogo in jong ahin phongdoh tan hijongle khatvei khat lai hin thabol kit ing kating. Tuni hi, shutdown um jeh hin loi le pai te ho jong, deibang tan kakikim pouvin ahung lou, ahung dinga kigonga ahung theilou mi phachompi hi aum in. Tun hi mi kalhom niu katahsan in. Hijongle, Pathen program hin tin, tuhin program avelin ken jong khatvei hin tahlang kit ing kate. Tunia, phat hom ding lamkai ding chu keima Pa Khukhu kahi tan, Bible a isimpeh diu chu Boinu, Nu Boinu ama hung hin tin khatna a, anina nungah, Mary ama hung hi ding, aban le athumna chu nungah Uning Teising ama hung hi ding ahin. Pathen vahchoi la isahpeh diu chu ahile, akhatna nungah Ningsa hung hin tin, anina Golhang Gigin hung hi ding ahin. Hijongle, hin hom khat ing katin, Bible chang ahin simpeh diu sese chu hung kitol in tin, khatvei kitol, hung kitol in tin, chi Bible chang sim ding hung kitol jou teng le, Pathen vahchoi la ahin sahpeh diu chu nungah Ningsa in kiginpeh uvin tin. Sese sese chu program khatvei chun, hiche sese chun kitol lha in tin. Hiti chu hung hin tin, tuin isei ma bang uvin, Bible chang eisimpeh diu, Nu Boinu hung masan tin, aban ban in hung kitol hen lang. Bible chang eisimpeh akisei teng le nungah Ningsa Pathen vahchoina sa dinga in kiginpeh diu ahi. Hichan chu program natol lhau te le. Proverb bung 13 chang 25. Midih chun aduchat anet akikhol, anet khop anei akikhol jingin, migilou ho vang gilkel oi lhep thep a um jing ahiuve. Proverb bung 13 chang 25. Kipa ume. Hello. Happy Boni Jang, nangho Pakai kapachat uve, chakit uve, Happy Boni Jang uve. Proverb bung 14 chang 9, migilou ho Pathen ahouset jin, mi lungdih ho vang Pathen lungdei amu e. Proverb bung 14 chang 9. Pathen in phatthei boh in kipah e. Hello. Ka to mun, to tho tang e. Kipa um e, Pathen thu Bible ahin simpi ho nunga ho ahin, alou le Pathen vahchoi la ngaitah a ahin sahpi nunga ningcha amo jouse ikipapi nauvin Pathen in tu sanga mailam a jong Pathen in, Pathen vahchoi la hen lang Pathen thu asim diu a Pathen tu sanga hoijo le phajo in Pathen phattheiboh tauhen ti chu kipa thu isei u hintin. Chutin jongle, hijeh chun, taona eilamkai diu chu kaphong tha poi, tunia taona eilamkai diu chu ahile Pa Thinmang, Evangelist Pa Thinmang hung hi ding ahin. Kahin sei tha pon, kakipah le ngaidam kahin thumin, chuti, chubana chun kipa thu khat hin sei nge, tuni nu le pa hon, keiho, tibukim lou ho, tuni, lha khat dan sim le hapta masapen a, taokhomna tibukim kanei nau ahin. Kache kavale nau, chadonna ding hen lang bara ding hijongle. Hijongle, hitichun nahon, nanei khamkham ho, nahin tukhom jiuva keihon bahar ding chadon ding nanga nangmahon kiphal thengtah a, nahin tukhompi ji jiuvin nangho jouse chunga kipa thu kasei uvin, Pathen in phattheina boh soh kei tauhen ti chu kipa thu, kaloi ho thukhel a kahin sei hintin. Tua hin, Pathen thu taona lama ana lut u ahitan, taona eilahpi sung uva hi gollhang gigin hi, Evangelist pu in, ama in, phan tin ti pha pha le ahin kikou ding hitan tin na. Tuhin, Pathen phattheibohna chang pumin Evangelist pu phat mang dingin ikouvin achaichan ama phat kahin pedoh tai. Gigin hi kasei banga aman phan tin ti pha pha le ahin kou ding te. Hallelujah. Kipa mong mong in tuni hi, i gamsung uva hahsatna jat chom chom jongle, eiho GMFDI a gol le pai te ho phajou lou iti ding ham, adei bang tah a hinkho mang thei lou ho, nikho a first Saturday imang hi, mang thei a eikoi pau hi Pathen ahin, avel vel in Pau Pathen kahin thangvah in. Tujan kima pat chun inam sung uva, igamsung uva boina umin, tuhin program nomtah a che jing lai hin, inam sung u hi ivet le, Pathen in eipuinau hi langkhat a ana gel jing peh u hitin, thilsoh ho hi ipi jeh a soh ham, ipi jeh ham ti hi inam pumpin igeldoh uva, Pathen ibel phat u ahitai ti jong, ga geldoh u hitin, taonan jong ilungthim uvin, boina ima umlouna dingin tao jing u hite, ti hi kaga sei ahin. Tunia GMFDI muna, midang ho banga hinkho nom mang thei lou, tilkhouna nei dinga founder nun ana seipa hi. Ahile, kakiphalam lheh jengin deisahna einei jongle, ajeh chu, kin imacha amaho dingin thilpha kabol jou pon. Tengle kum tampi hi Pathen thupha jalin, che le vale ana kinei in, iche vale na ahin, gol le pai phalal ho hi akimu jin, tuna kasei nom khat aumin, ajeh chu imala kilo thei pon, taona kineipi a, ahile chun ahi jengin. Ahile, amaho chu program sunga chun thilpha jong akibolpeh thei pon. Abana, program hung kichai kit jin, eima in lama hung kile kit jin, amahon kidalha kit ji tan. Ahile bol thei pen umlou. Ahile, tin kalung ahin kagel gel jin. Kum 30 ahung lhing tan, Pathen lungset in, ibol thei pen umlou tin, taona group ahin item in, tibukim lou mitcho albai, meithai ho dingin item a akikoi in. Pathen in taona kum tampi in nei nung uva hin, Pathen thilgon hin tin, thipu kimlou ho le mitcho albai ho ngailu jing, ana khohsah jing jing, chuteng le achanu Evangelist Chinkholam, Pathen in ahin mangcha in, alhagao le atahsau ngailutna anei jeh in, panmun atoh mun ho jouse jong ahin dalhan, teng le hilai mun a hin, chaga genthei lou le peam mitcho albai ho sin dingin, Pathen thununna noiya ahung kineosah in, teng le tuhin na atong in, kum tampi hung che kit tan. Pathen lungsetna jal in, tahsa le lhagao a, tunia mi banga hinkho nom mang thei lou ho le mitcho albai ho hin sin in, lhagao le tahsa in, mi ijat ham khat in kipana le lungmonna, lhagao a hinna amu thei tah jeh in, ama Pathen amanchah jeh in i Pau Pathen thangvah in um hen lang. Minu phatah lhagao le tahsa a thipu kimlou ngailu thei Pathen in eipeh u hi, i nam sunga dinga mantam kasa in, ken kagel teng le hin ken kabol thei khatcha umlou ahi jeh chun, kapachat lheh jeng in, kapachat jeh in jong thilpha kabol jou pon. Jongle kiphatlamna kadim ahin, jongle tunia hi Pathen thu a kona hi, chomcha hijongle thusei dinga in gon nau ahin, adeh in phat chomkhat i kiman diu kanopna dungjuia chu alhangpia hiche thudol a kan masei ahin, ipi hijongle tunin, midang banga hinkho ahilou le nomtah a hinkho mang thei lou ho iti teng le hin, alangkhat a chun ihe jeng uvin. Gol le pai ho toh kivop nom mama jeng, ache nomna a jong che nom mama, ahivanga hithei lou tamtah aumin. Chuteng le mu nom mama jeng, mu thei lou ijat ham khat aum kit in, teng le che nom mama jongle atahsan, ipi ham, ache thei lou jeh a, hithei lou tamtah ho hi ivet a le, lhaset umtah ahin, ahivangin Pathen in hilai mun a ahin puikhom uva. Teng le lhagao thu a jong, tahsa thu a jong, teng le kitilkhou thei a imu hi, tunin Pathen program mong mong ahi ti hi ken jong kamu chen lheh jengin, ichan avel in Pa Pathen kathangvah ahi. Tuna Bible chang kasimdoh nom chu ahile, Luke bung 7na, chang 18 na pat in 23 hi kahin simdoh ding ahin, hiche hi a kona hin, phat chomkhat na kihoulim utin, Pathen thua taokhomna khat jong nei diu ahin. Hiche na dinga chun, page ahile New Testament langa 81 noiya mu hitin, Bible chang chu hin simdoh inge kati. Chang 18 na hin pan inge. Chuin John seijuiten chuti thu chu, thu jouse chu ajah a asei tauvin ahi. Chuin John seijui mi ni akouvin, aseijui mi ni akouvin, Pakai henga asolin, ahung dinga chu nang nahi mong hinam, ole achom dang khat kanga dingu ham, tin agadohsah e. Chuin mite ni akoma lhun lhonin John Baptist ahung dinga chu nangma nahi mong hinam, ole achom dang khat kanga diu ham, tia nahenga eihin sol lhon ahi, ati lhon e. Hiche pettah chun Jesun amaho, hivei ho chule lhagao gilou vop tamtah aboldam a, chule mitcho tamtah lungset tah a kho amusah ahi. Chuin aman adonbut in ajah lhon a, che lhon inlang, nathilmu chengse lhon le nathujah chengse lhon John jah a gasei lhon in, mitchon kho amu tai, albai in lam ajot tai, miphah damtheng sah in aumin, chule nangongan kho ajatan, mithisa kaithouvin aumtai, mivaichate kipana thupha akiseipeh tai. Chule koi hijongle keiya kipallhuh na kom neilou chu anunnom ahi, tin gaseipeh lhonin ati. Pathen in phattheiboh peh tahen. Ni thum masang chun hilai program a evangelist nun program masau chun la pan in ahin sei nai le kei jong chun midang khat anganse diu vo ti jong chu kana lunggel ahin. Hia chu Gogo a kasei ahile program in vetsahna hile, chua pat a chun lai Bible chang hi kalungthim a simdoh ding kanom ahin. Hiche kahin simdohna hin athusim chu bonchan ihesoh diu katahsan ahi. Ahile hiche a hi ipi asei em ti ahile, ahung dinga chu nang nahi mong hinam, achom dang khat kanga diu ham, ti hi John Baptist lhasetna o ahi. Ahile, hiche a hi tunia isei nom u chu, nathu jah chengse lhon hi John koma gasei lhon inlang, mitchon kho mu tai, albai in lam jot tai, chuteng le nangong in kho ja tai, mithi kaithouvin umin, mi vaicha genthei ho koma kipana thupha seiphong ngam tai, hiche thu hi John koma gasei lhon in, ati. Vannoi a hin, huhhingna thudol a panmun hin nei lah a hin, John Baptist khel a panmun len man aumpon ahi. Tengle numei sunga peng lah a jong themgao hi John sanga loupi jo aumpon ahi. Pathen thangvah in um hen lang. Ajeh chu Matthew bung 11 chang 11 chu sim leu chun, numei sunga peng lah a John Baptist sanga len jo koima soh khapoi ti. Themgao jong ahin, Isai themgao in, bung 40 lang chu isim ahile, gamthip a khosam o khat in, Pakai lamlen semtoh san koi in, alamlen sem jang un, mol le lhang ho suhcham a um ding dan, damkom ho, chuteng le kichamsah ding dan. Hiche jouse hi, tuna Isai themgao in, John Baptist in Pakai Jesu masanga, Pakai lamlen semtoh dinga, ana got Pathen in, agot pa chu, tunin athusim hi, ina ja jing uvin, tengle, ijana bana chun, athusim jong ihet soh kei diu katahsan ahi. Ahile hitobang a chun, Gospel kipana thupha, vannoi huhhing dinga, lampi semtoh dinga, ana masa a, gamthip ma khosam chu, koi ham iti ahile, John Baptist ahi. Ahile, tunin, hiche Pakai Pathen in athilgon ho, hitobang vannoi huhhingna thupha seiphong dinga, Jesu Christa hung masanga, thusam dinga, ana sei a, ana gontoh pa hi. Tunin athusim ahin ivet na ahile, hitobang panmun lentah neipa hi. Ahile hichan geiya gamthip noiya, khaokho le alalo, gamkho ju nea, in a jong umlouva, samul pon kisil a, ahiloule hitobanga themgao loupi tah pa hi. Ipi ti ahile, amasanga ana sei a, nalunghei un vangam anaitai tia sampa hi. Jesu Christa hung phat na ibola lungneo ham? Ibola lunglhadai ham? Ibola chu asolchah te ho, ahiloule aseijui te ho hi, ahung dinga chu nang nahi mong mong hinam? Achom dang khat kanga diu ham tia ibola sei ham? Tunin gel ute sopite ho. Alunglhadai in ahi. Tahsan a lunglhadai in ahi. Ipi jeh inem? John Baptist hi thutah sei hi. Hangsan tah a Pathen thu sei hi. Pathen in seina tia mopohna apeh ho hi hangsan tah a sei hi. Herod lengpa jeng jong chu amitmona pho jeh a songkul a akhum ahi. Ipi jeh in, asopipa Philip chu ajinu Herodias alahpeh a ji anei a, Herod in ji anei a, nathilbol hi adih poi, tia pho jeh a songkul a akhum ahi. Thutah asei jeh a chu, tunia songkul a hi, tha ding tila themgao khat ahi jeh a chu atha ngam lou ahi. Herod lengpa apen ni hin, aso ni hin, a birthday tiuvin, eihon birthday ahin mang tauvin le, Herodias chanu chu lam dinga akou laiyin, alam ahile alunglhai behseh jengin, hia chun nathum thum, keiman tunia kapeh ding ahi ti, akihahsel in. Ahile chua chun, anu in asol in achanu koma, He nu, ipi kathum ding ham tile, John Baptist luchang khu kongin hin tan uvin lang dom in katin, neihin pen tin thum in ati. Ahile chua chun alam a lunglhai behseh jeh a chu Herod lengpa koma ipi thum ding ham tia akou lai ahi, Herod koma chu John Baptist luchang athum ahi. Ahile songkul a pat chun alol atanpi uvin John Baptist hi, hia chun kong khat a aluchang akoi uvin anu agapen ahi. Hia chun hiche nikho a John Baptist songkul a aum lai sunga Jesu thilbol loupi tahtah ho le, ana damlou ho, mitchol bai ho asuhdam hi songkul a pat a ajah ahi, sopite ho. Ajah jeh a chu, tala tahsan a ahivanga doubt anei jeh a chu, aginlel jeh a chu, aseijui ho chu asol a, ahung dinga Jesu Messiah chu nang nahi mong hinam, achom dang khat kanga nalai diu ham tia agadoh ahi. Lhaset um e na, sopite ho. Achom dang khat ngah dinga John Baptist, thulhangsampa, Jesu masanga thulhangsampa, o, tunia lunglhadai hi, tuna ivet ahile, lhaset um tah ahi. Nang le kei jong, abang kom kom le, Pathen in eivil nau jong, ahilou le Pathen in itobang hi eibolpeh dem tia, lunggel a ngaitona, ngaichatna nanei lai a. Ahilou le nalunggel bang lou tah a hung hi teng le, Pathen jong hi o, iti ahi dem, ole, atah ahi dem, atah lou ahi dem, ahilou le kangah, ahilou le eipe ding pa, thilbol thei ding pa kati jong hi, tunin akhongai sot behseh tan, ole achom dang khat ti i um kha diu vem? I gel lou thei poi sopite ho. John Baptist jong alunglhadai in ahi. Eiho jong lunglhadai thei u ahi. Hijeng jongle tunia kasei nom chu ipi ham tile, John Baptist lunglhadai jongle, tunin vang, Pathen in, kangailut kachate ho, kavilna hilai muna, GMFDI a, tuna gol banga mi phajou lou ho koma, alung alhai jeh a, hitobang nakitohna mun, Pathen in agelkhoh a, ihung vilnau muna, Pathen o ja jouse hi, mi vangpha le mi hampha ihiuve. Hallelujah. Nalunglhadai em sopi? Lunglhadai pou te. Pang jing u te. Tuni jong naote ho, mi bangin nadei bangin nahinkho mang jou hih jongle chun, mu thei hih jongle chun, Pathen in nangailu jing in ahi. Pathen in naumpi jing e. Pathen nachunga lunglhai e. Lhadah pou te. Tunin John Baptist, tunin Herod in alol atan in, hichun ahinkho abei tai. Hijongle, tunia, mitchon kho mu tai. Albai in lam ajot tai. Ana damlou hi dabei namkim hon, adam theng tai. Chuteng le, kipana thupha mi vaicha ho, genthei ho koma kiphong jal tai. Hiche thu hi, John koma kasei lhon tan. Hallelujah. Tuna hilai muna i thujah ho jong hi, ga gel temo sopite ho. Hitobang thugil le, teng le Pathen eihoupi nau, chuteng le hitobanga Pathen in apui nam mite chu koima dang umlou ta chu. I vangphat dan u i geldoh lou uva ahile, John Baptist banga lhadai thei ihiuvin ahi. Ama dinga kum 3 lang che itauvin, Pathen koma tao hitauvin, teng le na insunga jong phattheibohna tampi nanei tan, teng le damtheina jong Pathen in eipe tauvin, tamtah hinkho che ta jongle tuna damchang ho Pathen in eiumpi nau hi sumil hoi ahipoi. Samuel nina chu isim a ahile, Old Testament khang lai a chun, Thulhun Lui lai a chun, bung 5 chang 6 chu sim leu chun, mitcho ho le albai ho, kibukim lou ho hi, Pathen houin thenga lut louvin ana um in ahi. David jengin jong, hitobanga kibukim lou ho chu tunin, achung uva gaosap chang an ti leuva ana sei hi. Ipi jeh ham itile, Pakai houin a lut lou ding ana phal in, ana kham in ahi. Ahile, Pakai Jesun vang, Old Testament khang laiya hitobang chun houin kisan a, mitcho albai ho lut dinga phal lou, khap hijongle, tunin Jesu Christa vannoi leiset a hung laiyin, ipi soh am iti ahile, Matthew bung 9 chang 35 a hin, i vet ahile, khutin a avah alen, ahiloule genthei lengvai ho, mitcho albai ho koma thu aseiyin, hivei namkim tamtah ho damsah in, tengle mitcho albai ho khomusan lam ajotsah in, abana tunin houin sunga tamtah adamsah tan ahi. Hallelujah. Nidang laiyin houin sunga lut lou ding ho chu houin sunga adam tamtah aumtai, Pathen thangvah in um hen. Matthew bung 21 chang 14 na a kimun ahi. Houin sunga hivei namkim tamtah damlou ho suhdam in um ahi. Abana hin Luke bung 14 chang 13 chu isim ahile, nangman golvah nabol tengle, ahiloule ankong nasem tengle, mi hausa ho kou hih uvin, ahiloule mi hausa ho le miching mithem ho kou hih uvin, amavang tibukim lou ho, mi ni jasah lou ho, vaicha genthei kou jouvin ati. Hallelujah. Jesu thuhil hi tunia hi hoitah a ingaito ahile, tunin mi vaicha khoto ahin, lhagao mang dinga aman ahinna pumpi ahung pe ahin, abana mitcho albai ho, vaicha genthei ho, lungset khoto, eihuhhingpu Immanuel Pathen ahin, tuni hilai muna um ho jouse jong hi angailut jing jing, tahsa le lhagao a avil jing jing, Jesu Christa inei jeh un Pathen thangvah in um hen. Job bung 29, chang 16 chu sim leu chun, min neilou te dingin, mitchang te nin kapangin, hallelujah. Kengbai te dingin keng din kapangin, vaicha genthei ho dingin mipan kapangin, hallelujah. Khomu lou ho, mitcho ho dinga mitchang teni a kapan jin atin, Pathen akitem in ahi. Akhuti le mitcho ho dinga ibola ilungkham kham ding ham? Ipau Pathen chu tuna imitchang u ahi jeh in Pathen thangvah in um hen. Neh le chah eipeu ama ahin, teng le sil le chen eipeu ama ahin, eivah jing uva lhagao a kipana lungmonna inei nau jong ama ahi. Ama a lungmonna hinna aume. Pathen thangvah in um hen. Matthew bung 22 chang 30 na chu isim ahile, van khopi lhun teng ule ipi um ding ham? Pakai Jesun ana sei ahi. Mi khat hin ji anei ahile aji chu cha neilou laiyin athin. Abana apan akichenpi kit le athi kit in. Abana apan akichenpi kit ahile athin. Mi sagi, pasal sagi in chinu chu akichenpi ahile, abonchan cha neilou in aum tauvin. Ahile seijui ho katin, Pharisee ho le Sadducee hon, Pakai, van gam a chu, tunia hichenu hi, pasal hijat in ji anei hin, tunia van gam nikho teng le koi pen ji hita ding ham, tia adoh lai uva, Pakai Pathen in ipi asei a, tunin van khopi a chun koima kichensah tapouve, hallelujah. Cheng jong kicheng tapouvin ahi. Amaho chu vantil ho tobang ding ahitai, hallelujah. Angaito lou, van khopi hi imu theilou thu ahin. Tunin hilai hi van nopna, van khopi nopna itep kha tauvin Pathen thangvah in um hen. La isah teng u jongle anom in, thu isei teng u jongle anom in, ahilou le, ipi ham ikiloikhom teng u jongle kingailutna aumin. Hichu van gam avetsah ahitan ahi. Hiche sanga triple ahilou le aja a nom nalai ding. Ahile van gam mukha koi um vang? Tuna namukha um ve, koi ham? Ngailut jon in nagamu nahi, hallelujah. Patmos twikol a van khopi agamu nahi. Tunin Pathen angsunga aumin, pao hetlou tamtah Paul in jong atho in, van thumna lah a touva um a chun, Pathen mite toh kiloikhom in ahi. Paul jeng jong, ngailut jon jong Patmos twikol a, tunin Pathen in vannoi leiset kisem til a kipat a thil hung lhung ding achaichan gei abon in, eihon video ivet uva, cinema khat ahilou le ipi ham projector ham khat a ikap uva, abul a pat a phatah a ivet bang uvin, abonchan Jesu Christa michonse dinga ahunga, athoh ding ho jouse abon amusah, Aboncha thu kitan ding jong, Pathen vaihom ding, khonung teng le laltouna kanga vaihom ding chan jong abona, thil hung lhung ding jouse, abonchan ngailut jon hi, ana musah tan ahi. Hallelujah. Tuni jong hiche thuguh ho hi, tunia GMFDI hilai a, taona mei ti ho hi, ijat ham khat pa, i Pau Pathen in eihil uva, lhagao a eiseipeh uva, ama toh kihoulim a, ama toh fellowship inei lai uva, tunia hi koi ham alunglhadai thei ding. Lunglhadai ding koimacha umpouve ahi. Hiche tahsanna chu tuchah jing ute. Isai themgaovin bung 25 chang 8 chu sim leu hen. Hitin asei in, Pakaiyin thina chu tonsot geiyin vallhum intin, Pakai Pathen in mitin maiya mitlhi lo ho jouse athehhul ding. Leiset a kona amite kihousetna ho jouse chu alahmang ding ahitai. Hallelujah. Tunia houset le chuteng le mutom le mihon noise a eibolnau hi phat khat teng le hiche tonsotna kivallhum ding ahin, lahmang a um ding, imitlhiu chu Pakaiyin athehhul ding ahitai. Hallelujah. Hichu aum in ahi masang uva hin. Tunin tonsotna vaihom khom dinga lhagao a i um diu hi Pathen in atohgon jeh a chu tu chunga eihung vil u ahi. Hiche tohgon hi tuna hi veu le hen. O, eihon bou ihe tauvin, ahelou tamtah in, tunin ive nai le, hilai in neokhat kaga sei, kaga jihdoh na hin tin kasei in ahi. Gal a pat a GMFDI hin mu ho, Pathen kouna ja a tahsan ho hilouvin. Gal a pat a hin ve ho hin ipi ti amu uvem ti ahile, gal a pat a chu eiho hi Satan hou ahiuve. Ahiloule Koupuru ahou tauve, Shiva ahou tauve, Satan alhep lhah ahiuve, atiuvin. Ahile amaho khu Bible a pang det khe. Sulo hoilou helin pang un, ti dan a pang ahiuvin. Ahile Bible hi adang umlou. Ahile amaho khu, hilai a khu lhep lhah a um ahiuvin. Hichu khu tahsan lou ding ahi tin, amaho le amaho kilhem kit uvin. Atahsan kit uvin. Nahethei uva kasei chu. Gal a pat a eiho hi, lhep lhah a um ahiuve, ti uva kitilkhou uva, amaho le amaho kilhem u chu. Kilhem lha kit u ahite sopite ho. Ahi chu la tah hilou, ahivanga gal a pat a hi thilha hou ahiuve, ahiloule khuti ahiuve, ahiloule amaho khu, tunia tahsanna pul lha ahitauve, tahsanna mi tamtah hung pul lhan tin, keima mina thilha nano diu ti ho hung um tin, keiman kahe khapoi. Kei a konin, chemang uvin, Diabol le til le te ho dinga kasem meilhum sunga khun che tauvin, galut tauvin, tia asei ding ahi ti ho chu, eiho hi, isei u chu. Eiho hi ipeh lha u chu. Ahile thil hung lhung ding ho chu, amaho hi lhep lha a um ahiuvin, amaho hi, tunia Pathen thu a dingdet lou ahiuvin, Pathen thu hechen lou ahitauvin, amaho hi puimang a um ahitauve, ti hi akitil til uvin. Amaho le amaho hi akilem uvin le, atahsan soh kei uvin, tuna hung tapon le. Kasei dan namat thei uma. Gal a pat a chu iti tah le lhem kimu ding ham. Pathen thu jong study bol hitin, tuna ahung pa Alpha le Omega Pathen hingjing ahina pa hi, eiho a che hon imu chen uva, tuna eitungdoh diu pa jong ihet u hila. Tuna chaga genthei mitcho albai ho jong abona van khopi a pui ding pa hi tunia hi eihon het chen tau hila. Thil jouse kichehsat ta, amaho chu gal a pat a akilhem lha ho ahiuve, eitiu chu, amaho le amaho kilhem lha kit u ta chu. Eiho chu lhep lha ahipouvin, atah mu chen te ahiuvin, tengle akidang dang, Pathen in eikopi uva, chutengle muchen te, hechen te ahiuvin, hiche a chu, tuna hi, amaho jong hi, amaho le amaho kilhem lha ahiuve. Khohsah pou te. Hichun tunin sopite ho, achaina lama hin seilang. Tunin laimuna, kul banga, ipi ham, adei banga hinkho mang louva, nomtah a, chele vale theilou ho, ilunglhah doh louna diuva kasei nom chu ipi ham tile. Pathen hi, tunia hi, Pathen loupina khat vekhom u tena. Hello, hello. Chomkhat heu mang hin lahpi kit vinge. Chi a chi chu um bale khat ipi ha het chi diu vana. Ama a thilha hin ama hi kimusah a, a eng eng a dei a bol ahin. Ata chu ama hin, ama mama hin thilha chu houpi thei na. Ama toh thilha chu kihou hon de, aman an doh jiji ding. Thilha chun ama pan an doh, hichan chakhat hi avom ahin. Gam jouse a gamla a cheng kahe ti chu. Abang le nuisat, abang le kasah, abang le ita hi abol ahi jeh a chu. Chu chu um be hi ama. Ipi ham ama kama kona hung kiphong ding lou. Ama hin thilha chu an houpi ji ding na. Hiche chu ama toh thilha pa chu kihou ding, engbol pa chu Jesu mina ahoupi ding hita, kihou hon ding hi na. Hita na nei khat u tin. Dong ta, dong loi ta. Ipi jeh a tia kabol ahi ti ham dong ta. Ipi jeh a, dong loi ta. Ipi jeh ahi ti ham. Mi phin um. Ha? Phin le nop asah. Nang chu na phin le nop asah na. Acha. Tha ding nati ham ahilou le, ipi ding ti ham dong ta. Phin mai mai ding. Phin mai mai. Ka le mi mo nuisat sah ji. Ka nui lou ka jong le nuisat ji. Na nuisat bang le na kasah na. Hoiya um ho kahe ti. Gam jouse. Gam jouse, gam thilha na. Ipi dia ama hi nom tah tah ta cha dei thei ham, pengthah lou ham. Pengthah nailou. Tuni counseling a da hung ahi. Hia chu Satan in tampi hi pengthah masanga tha. Guwahati a pat a um, apa na hi ma. Apa nan kipui hi. Kipa thimna chu Guwahati a um ahin ta hi lai hung lhung hon ahin. Sita mumna chu lekha hung sim talou ding a thilha chu na kivop. Kivoppi dinga na dei ti chu na, na doh a chu. Kivop ding ti na. Ihon lamlen dunga vale le angol i ti ho hoi chu ho hi. Thilha toh kivop masang tan talou ding na. Acha kivoppi. Ipi phachom dong mai na suhngol le, dong ta. Ji um ding lou chu. Na kivoppi, nan kivoppi nom mai mai. Na phin mai mai na. Na dalha dam, na dalha lou dam dong ta tu hin. Nom am lai muna hung hi dong ta. Hahsa na. Nop lou ham lai mun hi. Ta kisumul pho kihe chu na. Jesu mina ka thupeh u chu. An bol kit am, an bol kit lou ding dong ta. Dong ta. Iti sem dong ta. Na bol kit am. Dai. Jai ka. Sei lou ta, dong lou ta, dong lou ta. Hung dong jin ta. Nei dalha ding tam, nei bol nalai dam tin nang dong ta. Nom lou ding. Ha? Nom lou ding. Nom lou ding. Nom lou ding he. Nan ngai mong mong ta chu na. Sot tam na kingai non, na kihet non. Iya. Kum ijat chi ta. Kum nga, kum gup lou si te. Kum nga, kum. Na vai gei val u ta chu. Kum nga, kum gup chu an kivoppi phat na chu. Adalha ding hi nom talou na. Ama hi suhngol te, chama nui a, chama kap kiti chu ngol ti ni chu. Asuhngol teng le chi, athilha te chu ta ngol ti ho chu, athilha la vop ni chu. Hiche chu, hethem lou hon, gam le lei a idem uva, asei uva, hethem lou na. Hethem thei chat poimo chu chu. Kum nga kum gup a kivoppi ta. Ta hiche tu na thilha ta chu na mai nom ta kihou thei ta chu. Ta kihoupi chu ama hi chu. Ama hin ho te kihouna ding sense anei chu. Ahoupi ji chu thilha chu chu na. Nu anop lou ahile tuna ka tha diu ta chu seipeh ta. Jesu mina ka hal le. Sei pi ta. Ka ngai lou sei le ta. Ka dalha lou ta ka tha lou ta chu Jesu mina hal le ama chu. In the name of Jesus. Jesu thisan in. Jesu thisan in kan sa thina chu kan hal. Chang ka mi a ngai tu chu ka mi amang diu chu. Jesu mina ka tha diu. Numam, ka tha diu ta. Sa lou ta le. Dilo le, siam dilo le, ka tha diu le ta. Dong le ta, dalha di, dalha lou di, kino ta, kino ta, dong le chang ta. Dong le ta. Thi nom jo ham ka tha diu ta. Cham khat i ve nge. Ha? Cham khat i ve nge. Minute ijat na vet dong? Ha? Lhakhat lhani a. Ai, lhakhat lhani a, phat na kipe ta ke ta. Lhakhat lhani a. Nang mi na noise ba ho na, nei noise bam, nei noise o. Ha? Nei noise bam. Ka tha di tam. Lhakhat lhani la minute khat na ka tha di ta, ka mi a ka ha. Kino ta. Nangma na kiti ma na potdoh chu ka dei ja kan doh a, khuti lou ka tha di ta. Kino ta. Ha? Kino ta. Kino ta, kino ta, kino ta. Ka tha di tam. Dong ta ha, ben ding a lu tu ta dalha di. Ani dalha lou ka tha di nei ta. Ka dalha di te, ka dalha di. Ka dalha mu di te. Jesu mina dalha di. Ka tha tho di. Kum sot ta nan suboi ta ya. Kum tha nei na ka nei lou na Jesu mina. Tha tho te na. Thilai tha ngai di. Jesu mina. In the name of Jesus. Jesu mina thi ta. Jesu mina thi ta. In the name of Jesus. Jesu thisan. Lhagao mei in ka hal uve Jesu min. Man ka ya, thi ta. Jesu min touch. Okay, ha ta, hallelujah. Hoi gam a cheng nei vam, hung ta ro langa. A min ipi ham nao? Hatneithem, hoi a cheng nei vam nang ngot? Keiho hi Tuibong a. Tuibong a na, hoilai veng a? Keiho hi M Nazareth na ka chen u ahi. Hoi a na kikhop ji vam? Ka kho uva na, IBMC a. IBMC a, oh. Ipi nati nao min hi? Hatneithem. Hatneithem, oh. IBMC tiang chu siva chi lou de tiu, jai ba kilo ta de hung ta hi. Pathen masanga chu IBMC, KBC, KCC um talou chu la na. Jesu mina na kitohna muna chu phung le chang houbung um talou. Atuni chu nai le hung dan chun thi di ta chu la na chanu. IBMC ten la huhdoh jou pouvin nati. Amin ipi ham? Hatneithem. Them, Them, Hatneithem. Tala chu imu nei mo. Hei, thoudoh o. Kan van hung in la chu nei mo, thoudoh le tang. Eta no, pi kan van hung jiu, nang imu jiu mo. Ho Them tui ga don te din. Nang ke ta. Ana imu ve chu kati, mu sot be sa he kati. Hin tui ga don o Them. Kum 5 sunga ana normal lou di ta chu kum 5 hi ol a na kivoppi pen nu le pa hetdoh lou di jana. Ha, ipa lai kam ham. Nei mun hi chu kati. Ipa lai kam ham ati. Kei jong ka thoudoh jou te kati. Ding o boi, ding o, dingdoh. Them ding o. Nao Them hung dingdoh. Hung dingdoh, hung dingdoh. Na mask na pa kom hung ding o, hung ding o. Tom ngai ha chu ding o. Okay. Khut beng u te, Pathen loupina. Galjona eipeu pa Pathen thangvah in um hen. Nampi taona mun Pathen Nazareth Jesu ibel u hingjing Pathen ahin na sopi. Tua ama hi counseling a lutna pengthah ngai. Lai nei mu chu nahet lou ham boi. Ta na lungthim a thil khat namu ji chu namit ga sing doh namu am, ga ve chin u te. Ga mu gu um nalai am? Um nalai am? Um talou. Amen. Hallelujah. Hello, hello. Hello, hello. Hello, hello. Hello, hello. Chena. Kipah um lheh jengin, tuni Pathen loupina ho imu kit jiuvin, Pa Pathen thangvah in umhen. Thusei bano khat gajom utin, chujou tengle lasa ding gigin hin kouving katin. Joule taona khat inei diu ahin na. Tuni hin, Pathen thil loupi tahtah eibolpeh ho jong hi, imu hi kipah um jengin na. Hijeh chun, hilaiya kasei banga chu, Pathen in eivil nau hi, akidang mong mong in, hijeh chun, van khopi ilhun teng ule, Pakai in thina chu avallhum ding ahin, tonsot gei avallhum ding. Leiset a kona ikihouset nau, ilhaset nau, igenthei nau, tengle hahsatna ithoh ho jouse hi lamanga hung um ding ahin, hijeh chun tunia hi tonsot a Pathen toh vai ihom khom diu chu, tuna mitcho albai hen lang, tibukim sela Pathen in eisem ho hijongle, tunia hahsatna ho jouse leiset a um ho hi phat khat tengle idalhah diu ahin. Hiche idalhah teng ule hin nopna tahbeh hung kipan intin, iti khang a dinga Pathen in atonsot a vai ihom khom diu ahin. Hiche hi, tu chunga Pathen in ama hina ahin phondoh hi alungthim a um jin, hin simdoh inge katin, kahetkhel lou uva ahile tarik 31 January tukum bula thuphon chu ahin. Pathen ahina le chuteng le ama vaihomna ihetchet bena diuva kahin sim ding ahi. Pa khanga Pa in na katongin, Chapa khangin tahsa in muthei in keiman cross in gal kajouvin. Keiman lhagao khangin nangho ngailutna bulhingset in keiman nangho kahin vilin. Keiman kahin houpi nahiuve. Hallelujah. Tunin Pa jong chu keima kahin, Chapa jong chu keima kahin, tunin lhagaova nahung houpiu jong chu keima kahi e. Ajeh chu keima lhagao kahin, keima khat kahin, keima kalungtup le keima thiltup le gon jong khat ahibouve. Abana, tunin nangho hiche thudol a hung hon veuvin, hiche hi nakiboinau ahibouve. Keiman nahilchen uvinge. Nanghon mihem lungpun a Pa aumin, Chapa aumin, Lhagao Theng aume natiuve. Hiche jeh a chu thum in neikhen tauve. Veuvin hiche hi nahilchen uvinge. Pa auma, Chapa auma, Lhagao Theng auma ahile, keima ni loupi ni teng le laltouna atou ding chu koipen ham? Pa jong chu keima kahin, Chapa jong chu keima kahin, Lhagao jong keima kahi. Tuni hiche laltouna atou ding chu keima khat kahi, kahin, ajeh chu keima lhagao kahi. Achaina hin, nangho mihem lungpun a keima hi mihem tobang le mihem dinga lungput le lunggel a nangaito jeh uvin neikhen u ahin. Keima lhagao kahin, keima Lhagao Theng hi. Lhagao Theng hi, hiche hi keima hina ahi bouve. Hiche jeh chun, keima nikho teng le Chapa Lhagao Theng Pa kiti tapon tin, keima Lhagao a, Lhagao Theng a vai kahop ding ahi tabouve. Hallelujah. Tunia hi lungdon ding aum tapoi. Pathen ahina kichehsah in a. Akhuti le nidang laiya Bible a ana kisei ho, ana kijil ho, ana kibol ho chu Trinity thu hi tunin ihechen tauve. Hallelujah. Lhagao ahitah jeh a chu eijong kiboi chu la. Corinth a khu ivet a le Pan Chapa chu thaneina vaihomna boncha ama lengkou a lelhah le ama Chapa chu vaihom ding ahitai ti chu Corinth a khu na. Hiche Pa chun Chapa thaneina apelhah ding cha chu atonsot a ama nisa vah ngai talouva, atonsot a vaihom khom ding uva asei chu mitheng Paul in ana jihna khu. Hijongle tunia Lhagao a keiman vai kahom ding ahitai ti chu la. Tunia Pa ka um a, Chapa um a le, Lhagao Theng ahile, koi pen in vaihomna laltouna chu kalo diu ham ti chu. Hithei lou ahi. Hijeh a chu khat kahi banga tunia Lhagao a khat kahin, Lhagao kahi ding ahin, Lhagao a vai ahom ding ahin, Lhagao a eiho jong i um diu ahitan, tunia thina in hen jou talou ding, Lhagao a ihin diu ahitan, tonsot a laltouna vai hom khom ding u. Nisa le lhavah ngai talou, kelngoi nou chu Pathen hi ding ahitai. Hallelujah. Akhuti a le, tunia genthei leng vaihom mitcho albai ho hi kisei tapon tin, tunia lhaset muiset um tapon tin, ahilou le nisa le lha jong um tapon tin, kelngoi nou chu tonsot a vah jing jing ding ahi. Ahile ama lim noiya chu tunia Lhagao a i um khom ding tah jeh a chu. Tunia hi genthei kisa poute, albai ho jong tunia hi phat khat teng le, bong tabanga, ahilou le, kinun kho, bong nou bong kinun kho a, nomtah a van gam a, tonsot a um ding ahitai. Mitcho ho jong mitcho tapon tin, albai ho jong albai tapon tin, pao thei lou ho jong pao thei tan tin, teng le lungmonna chun Pathen in atonsot a Lhagao a i um ding tah jeh uva chu vantil te toh i vah diu ahin, ama toh vaihom khom ding ahitai ti chu. Tunia chomcha Pathen thu a i kihil nau le kitilkhou nau hihen lang, Pathen in ibonchau dingin phatthei boh tahen. Tuhin lasa dingin Gigin hin kouving katin, aman la asah jou teng le taona point hin seiyin katin, tuni chu, Pathen loupina jong imu tauvin, in kimakhan deu le hon phan te. Masan in tabang phat pha eipeh uva, Pathen chu thangvah in um hen lang. Keima in tuni lha, Pathen vahchoi la kahin sahdoh ding chu ahile, Van Jerusalem, ti chu kahin sah ding ahi. vahchoi la isahdoh nau jongle, Pathen in ibonchakei uva ding phatthei boh peh tahen o. Amen. Pathen vahchoi la Gigin in ngaitah in eisahpeh uvin tuni hin amahon vote of thanks ima akoi lou jeh uvin kipa thu hin sei inge katin. Tuni program a kei jong thusei a eikoi u hi kakipah lheh jeng, kadam sunga dinga khatvei na ahin. Amaho phatchomna thei le ipi ham mipi dingin haseidoh jou hijongleng, tuna ilungmon diuva kadei chu John Baptist ana lunglhahdai pa sanga, tunia hi eiho hi ilunglhahdai kha diu ham ti hi ilungneo kha uva le hamse hidiu ahin, lhadai thei hipouvin, tuna hi tahsan det tah a pang dingin kahin tem uvin, kipa um jong kasan, Pathen in nabonchauvin phatthei naboh u hen lang, Pa Kukhup jong athemin conduct bol chu, lasa ho jouse jong, Bible sei ho jouse jong athemin, ipi ijou kisei dem, Mary vang chun asei lhing diu ahi e, tukal le an kijil lhing dingin phatsah bol u toh. Ajeh chun alhingsel a an sei dingin request kahin bol e. Chule Gigin iti uva khat pa chu progress khat chu ija tauvin, keiho jong muphin in kaga che uvin. Nom mama jeng ahi. Ajeh chu akipa jeh chun thu asei in, adeh in ama hi pachat umtah chu, Hallelujah Prayer Band taona a jong khu, taona ngaichatna ji phatah kakimuna dingin nei taopiu nati chu. Hangsan tah a request ahin bol a, taona ana kideldel chu, tunia hi Pathen in ji phatah apetan na. Ajinu jong chu mi melhoi tah a vangpha in na. Ajeh chu eipu ji e ti chu. Hia chu angailu mama jengin ajin jong na. Hichu report ahin peh u, keihon kangai uvin. Kipa mama jengin tua Gigin B jong chu golhang hile akilom nalai in na. Ama jong chu taona ana geldoh u te. Tunia taona inei diu hi kahin simdoh ding ahitan, Pathen thangvahna nei u te. Ajeh chu vannoiya Pathen in mihem hijat lah a hi, eiho nam hi vilkham jong hilou, Pathen in eingailutnau hi akidang behseh na. Pathen thangvah u hitin, chule lhagao va ngailutna jal a bou eivil u ahin, tahsa dol hi vang le chu vil dinga, mi kidang te ahiuvin. Hia chu eivil naisai lou diu ahin. Pathen thangvahna masan nei u tin, inam sung uva gol le pai phalal ho, tengle mi banga hinkho mang theilou ho hi, alhagao u akipa ding hi ideisah pen u ahi na. Tahsan mi bangin hinkho nom mang ta hijongleu, lhagao va lungmonna inam sung uva, tunia keu hilouva, inam pumpi uva, genthei leng vai mitcho albai ho dingin tao u te. Hiche hi taonau phat jouse a igeldoh diu dei aume. Ajeh chu lhagao va damna aume. Hichu anei teng ule, tunia hi lungmong ding u ahi. Abana, hilai muna evangelist nu jong ina taopi tauvin, hitobanga mitcho albai, ngailu thei minu dihtah, alhacha dihtah Pathen in eipeh jeh uvin Pathen thangvah u hitin, chuteng le angailut jom jinga, ingailut jom jing thei diuvin tao u te. Hilai muna um ho jouse jong taopi kit u hitin, tengle inam sunga lhagao mangthai ding ho Pathen koma taona nei u hitin, kipa umtah khat chu tuchan gei hin ima thuboi aumpon, tunia CM jong mithi umna aumin, tengle nomtah a, imacha thuboi umlouva, damsel a, igamsung u hi Pathen venbitna ichan nadiuvin tao u hitin, achaina pen hile, tuni hin Pastor Ngamlun in hin nei intin, hichu tunia dinga achaina hung hitante, taona mang tau te. Pakai, na phattheina kidang tah nei chan uvin. Tuni phat chan geija kikhom khom thei in nei koi u. Abitah in chilai GMFDI member hon jong lhakhat sunga Saturday masapen tah taokhomna program ho jong tukum sunga dinga lha sagi channa hapta masapen a dinga Pakai program ho sunjom thei a nei koi uva, nangma a kona nei thupeh ho taona mei tih khom jong sunjom thei a nei koi uva, kitup keicha hichan nei puilhung nau ahi toh lhonin, ka kimanchah nau sunga ka bolkhel u, ka seikhel u aum le Pakai lungset nei ngaidam un. Ka bolkha ho phatthei chan a ka nei thei joh na diuvin, nei malsompeh jouvin kati ahi. Tun hung kikhendoh thei dingin nei koi tauvin, kitup keicha kikhendoh thei nei koi u toh lhonin, jing nikho teng jongle Pakai kisukhom kitna, nangma taona thudol a Pakai kikhom khom a program sunjom kit thei cheh jo dingin, ka umnau cheh a na loupina nei umpi uva nei lhonpi cheh diuvin na khut a kahung kilhan kit un ahi. Tua ka bol ka toh ho jouse ka chai nau chunga kipa thu hin seiyin makho a dingin na panpina Pakai Jesu min ka thum jouvin ahi. Eima center kibu te, touna koidoh ho chunga.